Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog thiab cov niam cov txiv sawv daws, tshwj xeeb yog ua tsaug rau tus tij laug Vam Muas na. Koj nyob rau Thaib teb koj kuj tseem muab tau ib zaj no los pub rau kuv ua kwv los yog kuv dab neeg Hmoob tham pub rau peb mloog. Zaj no koj hais tias yog tshwm sim nyob rau nej qub teb qub chaw qaum Kas Xim los yog qab xeev Luam Phab Npas, lub caij nyoog ntawd nej nyob rau lub cheeb tsam ntawd es tau ntsib dab phim nyuj vais ntau tsav ntau yam mas kuj yog txaus ntshai. Tus ntsib tsov los muaj, tus raug phim nyuj vais hem los muaj na. Es cia kuv muab koj zaj no tham piv txwv li yog kuv ntiag tug pub rau wb mloog thiab tsoom mloog sawv daws nrog wb mloog ua ke, seb zaj no nws ho yuav lom zem txawv thiab txaus ntshai npaum li cas. Lub caij nyoog tsam thawj ntawd ces kuv txiv thiab cov tij laug peb mas los nyob rau sab Kas Xim, qaum Kas Xim ntawd, xyoo ntawd yog xyoo 1977 78. Mas peb los nyob lub teb chaws no mas no heev na, nplej thiab pob kws mas yeej tsis tshua nto qob li tag, yeej tsis tshua tau noj. Tiam sis qhov cov laus coj peb los mus nyob rau lub teb chaws ntawd mas vim yog yeeb zoo heev li ces lam los mus nyob ua teb yeeb ntau xwb, yeej hais ncaj lub teb chaws no nyob mas lub caij nyoog ntawd yeej txom nyem na. Tej nplej tej pob kws yeej li tag, yeej tsis nto qob yeej tsis tau noj li. Ces peb nyob lub xyoo ntawd mas yog peb nyob ntawm puaj ciab puaj khoom es niam no sab tsua Phuam Lav thiab tsua Phuam Kis ntawd. Mas peb nyob sab ntawd ces sawv daws pheej nyiam tuaj mus yos thiab mus ua teb nyob rau ntawm dej Naj Cheeb, dej Naj Feeb sab tid uas yog sab tim lawv hais tias roob Npuas Xam tid mas tuaj pem peb zos tuaj mus rau tim roob Npuas Xam koj ntsia niag tsis deb tiam sis kwj ha tob tob na, mas yog koj tuaj mas yeej ib nyuag me nyuam hnub thiab os. Ces peb tuaj mus ua teb rau tim roob Npuas Xam ces sawv daws pheej nyiam nyiam mus yos hav zoov thiab tua nas nyob rau nram qaum Tsua Liab. Ces lub caij nyoog ntawd mas kuv tus tij laug thiab muab hais los ces yeej yog kuv ob tug tij laug, tiam sis ib tug mas yog kuv tij laug hauv tsev, ib tug no ces yog tus dab laug tub na, ces kwv tij kwv npawg, tiam sis tus ntawd mas yeej hlob peb sawv daws ces yeej hu ua tij laug. Ces thaum lub caij nyoog ntawd mas yog kuv tij laug Tsav Zeb thiab tij laug Sawm nkawd, ces hnub ntawd ces nkawd txawm mus pw nram teb no na, yeej tsis ua dab tsi lawm ntag lub niag caij ntawd os. Yeeb tab tom tawg paj nra nra, ces nkawd txawm tias mus pw tsis ua dab tsi ces mus pw nram teb, cuab yej cuab ntxiab thiab yos hav zoov tua nas me ntsis hnub puav mam li los no ces nkawd txawm ev nra ev txhuv ces nram teb mas yeej muaj ntais, taws los yeej muaj nyob hauv tsev teb, roj ntsev noj yeej muaj na. Ces nkawd txawm ev qhov nyuag txhuv xwb ces nkawd txawm lawm na, raws li nkawd tham. Ces nkawd mus txog nram teb ces thawj hmo ntawd xwb ntag na, nkawd mus txog nram teb uas hla dej Naj Feeb rau sab tid tim roob Npuas Xam tid ntag, peb ua teb nyob rau tid. Ces tuaj tid mus rau nram qaum Tsua Liab mas tsis yog ze thiab os, yeej nyuag qho thiab na. Ces hnub ntawd ces nkawd txawm mus yos ib hnub nyob rau sab qaum Tsua Liab ntawd ces yeej hais ncaj teb chaws no mas muaj phim nyuj vais na. Ces nkawd txawm mus yos hnub ntawd ib hnub ces tsis tau dab tsi tseem ceeb li ntag. Tau ob peb tug nyuag nas thiab ob peb tug nyuag noog hav zoov tej ntawd xwb. Ces nkawd tuaj mus txog lig lauj, ces nkawd tuaj mus yos ib tav su xwb ces yuav tsaus ntuj nkawd rov qab dhia los rau pem teb. Ces twb yuav tsaus ntuj tiag, thaum ntawd mas hnub twb poob tog lawm, tsuas yog nyob hauv teb tseem tsis tau tsaus xwb ho lub hnub yeej poob lawm. Tej taw zeb taw tsua mas koj ntsia yeej tsaus nyo ho txias zias li na lub caij ntawd. Ces kuv tij laug Tsav Zeb txawm muab tus nas txheeb coj los chob pam rau qhov ncauj ces rauv taws cuam taws hauv tsev teb ces txawm muab hlawv tso yuav npaj ua hmo noj no na. Ho kuv tij laug Sawm ces ho nim no tsis ua dab tsi, pheej muab cov niag ko hlau ko txuas coj los tws xwb, yeej tsis ua dab tsi, ho tij laug Tsav Zeb txawm hlawv nas. Ces yawg muab tus nas coj los hlawv kiag tag nrho ke hlawv ke kuam ces yawg hlawv tas thawj thawj tug, ces tig loo hlawv kiag tus thib ob xwb ces ua cas thaum ntawd mas Koj ntsia nraum zoov yeej tseem pom kev tsawm tsawv, tseem pom paj yeeb nra paug na, tiam sis tim tej ntug teb ces yeej tsaus nyos na. Yog muaj neeg mas yeej zeem tsis tshua tseeb os. Ces ua cas tab tom tig loo hlawv tus thib ob xwb ces ua cas tuaj kiag ib nthwv cua nrov xuav txias zias muaj zog tsawv no na. Nrov voog dhau plaws yeej ua txim taws mas ya tsheej ntshua ho pluas tshauv paug qhov muag tag ho paj tshau mas ya thoob plaws tsev. Ces kuv tij laug Tsav Zeb mas txawm hais rau tij laug Sawm tias, Ua, ua cas hnub no tshav kub kawg na, ua cas tsaus ntuj no yuav los nag cas? Tej zaum hnub no tshav kub txaus lawm es tej zaum tsaus ntuj no yuav los nag na, cua loj kawg li. Txawm hais li ntawd rau tij laug Sawm ces nkawd kuj tsis tau ras tias tsam yog nkawd hlawv nas es phim phim nyuj vais nyob ib cheeb tsam ntawd no na. Ces nkawd tsis quav ntsej thiab xav tias ntshe cua loj yuav los nag xwb ces rau rau siab hlawv nas ces nyuam qhuav hlawv tus thib ob txog tog nyuam qhuav kuam thawb lwm plaub es hlawv ntawd xwb ntag ua cas txawm siv rov qab tuaj kiag nthwv cua thib ob nrov voog muaj zog ib yam nthwv qub thiab. Dhau plaws ua paj tshau ya voob nkaus nkawd ho txim taws ya tsheej ntshua liab vog puv nkaus tsev ces txim taws yeej ya tsheej ntshua tawg plig plej li os. Tag nrho xwb ces ua cas qua xiv nqia tim luag teb tuaj na, tim tej ntug teb mas yeej taw tsua xwb os. Qua xiv nqia pem luag teb tuaj ntag, xib no li cov lau nraj ntag na. Ua tib zaj tag nrho xwb ces tij laug Sawm mas hlob kuv tij laug Tsav Zeb os. Ces tij laug Sawm thiaj tias txhob rawm maj, txhob hlawv nas lawm, mloog seb dab tsi quaj no na. Thaum ntawd mas yeej ua heev tsawv pem ntug teb tuaj, ua nrov tsawv no na. Xib no kiag lub suab thib ob tag nrho xwb ces ua nkaus li cov dais ntag no lauj, ua nkaus li dais tim ntug teb tuaj ntag no lauj. Txog siav hawv huav tag nrho ces ze no ces ob tsis tau. Kuv tij laug Sawm tias yawg txhob hlawv koj ob tug nas lawm, tsis tau tsis tau, wb hlawv tej zaum txhaum dab tsi lawm. Kuv tij laug Sawm mas yeej paub tab zog tij laug Tsav Zeb na, ces tij laug Sawm thiaj li muab ko taus tso plhuav, tso plhuav cia tsis tws ko taus ces tij laug Sawm thiaj ntho nkaus lub niag tog raj xyoob hauv tsev teb mas tog raj xyoob ntim dej ntau ntau na plaub tsib lub ces ntho nkaus tau ib lub tsis muaj dej qhuav tsawv tsis muaj dej ho lub niag raj ntawd mas tsis loj heev, tej zaum nyaj luaj caj dab taws ntev li ib tshim npab xwb lub raj ntawd. Yog ntim dej puv mas thaum nqhis dej mas nyaj tsuas txaus peb leeg haus. Tij laug Sawm thiaj li tig loo tim kaum tsev txhuav zis rau lub tog raj xyoob tag nrho ces thiaj li hais rau tij laug Tsav Zeb. Thaum ntawd mas tij laug Tsav Zeb twb tsis paub dab tsi na, kuv tij laug Tsav Zeb mas tab tom nto me nyuam tub hluas es plhis suab hlo ntawd xwb na. Ces tij laug Tsav Zeb txawm tias, Ub, dab tsi ne, yog dais pob no ces thaum ntawd mas yeej ua no tim ntug teb li os. Ces tij laug Sawm thiaj tsuag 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 tso zis rau hauv no seb no ces kuv tij laug Tsav Zeb thiaj li tso kiag zis ntxiv qhov uas tij laug Sawm tso tau ib qho hauv ces yawg thiaj li muab tso kiag rau lub qhov cub. Thaum ntawd mas cov laus yeej ntaus tau ib co niag kos thiab tsis zoo li cov niam no, thaum mas yog cov uas tej laus mam xeem ceem mam ntaus ntawm lwj hlau xwb ces lub niag kos phem phem xwb. Muab tso kiag rau hauv plawv qhov cub ib kiag lub niag kos ces cuam raws ntws rau ces tib pliag ntshis thaum ntawd mas cua yeej nrov xuav li ho. Thaum ntawd mas yeej tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag na, koj ntsia nraum zoov yeej zeem tsis tseeb li na. Tsuas yog hauv tsev es qhov cub ntsa ntsa thiaj li tseem pom xwb na. Ho tim ntug teb mas yeej ua qw no thiab no mas ze no tim ntug teb ces lub raj zis laus ntawd npau nto plaws phwj yaws txeg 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 no hauv qhov cub es tsw zis laus ntxiag xwb ces lub niag suab uas pheej ua thiab qw no tim ntug teb tid thiaj li tsuag las. Ces thiaj li tsuag las ces quaj deb zus deb zus deb zus rau pem luag teb uas peb qhov niag chaw sawv daws pheej tho tho zaub npua thaum ua pib ua cov teb yeeb ntawd ces pheej coj npua tuaj txav zaub npua nram teb no ces pheej mus tho kav tsawb pem. Ces ua deb zus deb zus ntawd rau pem luag teb pem qhov niag chaw peb tho tho kav tsawb pem ces quaj ob peb suab nrov nrov npauj nkaus li maum npua qhuav tiag tiag li tej laus hais pem tag ces cia li ntsiag. Ces ntsiag ces cua tsis tu thiab lauj no lauj, qhov uas quaj ntawd mas ntsiag tab sis cua tsis tu ces ntshai lauj, thaum ntawd tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces ob kwv tij xwb tsis pom qab ua cas. Kuv tij laug Sawm mas ho nqa ib rab a kam, lub caij ntawd yeej muaj a kam lawm, yus yeej tau lawv phom lawv yeej tau yus phom lawm ces tij laug Sawm rab a kam ntawd no mas nws tsis yog lub xav xaws luv es ntim 30 lub na, tij laug Sawm rab ntawd mas yog cov xav xaws ntev ntev es nkhaus vos ntag, es ntim tau 50 60 lub hauv ntag na. Ces muaj li 20 tawm lub yog cov mos txwv hluav taws ces tij laug Sawm mas yeej tsis tau muaj poj niam nraug laus, tab sis yeej paub paub tab lawm. Ces tij laug Sawm thiaj li nthos nkaus yawg rab a kas ntawd zaum kiag, muab tog zaum kiag ntawm qhov cub ces yawg yeej tawv thiab os tij laug Sawm. Nqa loo rab a kas rau pem qhov uas peb pheej mus tho tho kav tsawb pem luag teb pem ces xa muaj plaub tsib teg mos txwv hluav taws liab ploog rau pem tag nrho ces cua thiaj li tu kiag na. Ces tij laug Sawm tias txhob hlawv koj cov nas lawm, tu koj ces txhob hlawv lawm, muab pov ntawm ko, xyaw cov niag ntawm ko tso, tag kis mam tseev noj xwb. Koj twb hlawv tau thawj tug ko ces muab thawj tug ntawm ko coj los ua wb noj hmo wb ob leeg xwb ces lam noj ib tug xwb, tsis tau luag mus ce dej thiab ces lam tseev ib tug xwb no ces nkawd muab tus ntawd coj los ua noj hmo tag ces kuj ntsiag to ces kuj lam pw pw ces dab ntub tuaj ces tos nkawd nco xwb ces twb ho pom kev. Ces tij laug Sawm thiaj li hais rau kuv tij laug Tsav Zeb tias, Me kwv, tij laug Sawm mas yeej hlub hlub peb cov kwv na. Ces tij laug Sawm thiaj yeej muab kuv tij laug Tsav Zeb thiab muab kuv hu ua me kwv no xwb, me ntxawg no xwb na, peb tij laug Sawm ntawd na. Tij laug Sawm thiaj tias, Me kwv, me Zeb, wb mus tsev, wb txhob nyob lawm, wb ob leeg thiab xwb. Nag hmo zoo li ntawd thiab ces ntshe yog cov niag kav theej xwb ces wb mus tsev es mus tham rau cov laus thiab hnub puav yog tias yeeb ho zoo hlais thaum twg los mam li tuaj, wb ob tug xwb ces ntsib quav dais lawm ces wb txhob nyob lawm no ces tij laug Sawm thiab tij laug Tsav Zeb nkawd cia li ris nra ces nkawd tua tau muaj tsib rau tus nyuag nas thiab noog xwb ces nkawd cia li twb tsis noj tshais, pom kev huv xwb ces nkawd cia li los lawm. Ces los tham rau kuv txiv lawv ces lub caij ntawd mas peb nyob rau niam no sab uas puaj ciab puaj khoom ntawd na, sab ntawd mas nws khwb kab moos Xias Ngws lawm lub caij ntawd. Ces thiaj li los tham rau cov laus pem tsev ces cov laus thiaj tias, Ob, twb hais rau nej sawv daws tias kom mus nram teb es nruab hnub hlawv los tsis ua cas, tab sis yuav tsaus ntuj mas txhob hlawv nas hlawv noog no, neb tsis mloog hais ces seb thiaj li pom li ntawd tiag no mas. Peb cov teb uas nyob rau sab taw roob niam no npua xam ntawd mas yeej hais ncaj na, lub caij ntawd mas nruab hnub koj hlawv nas hlawv noog tsis ua cas na, tiam sis yog thaum uas tsaus ntuj thiab ib tag hmo mas, los yog hais tias tsaus ntuj no los mas tsis hlawv li na, yog hlawv ces yeej pom li os, yeej ntsib li na. Ho yog sawv ntxov tsees thiab tav su nrig no koj hlawv no kuj tsis ua cas, ntsiag to thiab na, peb nyob sab ntawd. Ces dhau qhov ntawd los mus tib lub caij ntawd thiab, txawm muaj peb ib tug txiv ntxawm, peb tus txiv ntxawm ntawd mas nws lub npe hu ua Zoov no tab sis mas lawv pheej muab hu lub niag xeem xwb, nws yog xeem Lauj peb niag txiv ntxawm ntawd. Ces lawv pheej muab hu ua yawg Lauj no xwb, nws yog phaj yawg thiab phaj txiv ntawm peb cuab kwv tij Hmoob Lauj ntawd lub caij ntawd. Ces sawv daws pheej muab yawg hu ua yawg Lauj no xwb, pheej hu raws lub niag xeem xwb tsis hu lub niag npe. Ces lub sij hawm ntawd mas peb yawg Lauj thiab yawg Lauj ib tug tub uas yog peb cov txiv ntxawm hu ua Thoob no nkawd ob me txiv tub, tus tub mas tseem tab tom nto me nyuam tub hluas plhis suab hlo thiab xwb na, peb txiv ntxawm Thoob ntawd. Ho peb yawg Lauj mas yeej laus lawm, ntshe yeej muaj 60 xyoo nyov lawm. Ces hnub ntawd ces nkawd txawm tuaj mus tom teb no, hais li ntawd ces ntshe xa txhuv mus rau peb pog Lauj thiab cov niag tij laug lawv tom teb, cov niag txiv ntxawm lawv tom teb ces yuav tsaus ntuj ces tsis tias pw tag kis mam los ho, twb yuav tsaus ntuj ces txawm tias tom zos los tshuav cov niag me nyuam me xwb, tsam tsis pom qab pub qaib pub npua thiab tsis muaj neeg ua lawv luag pw ces lub niag caij ntawd zos los nyob tsev nyob sib sib xwb ces yog ib ob tug me nyuam yaus nyob hauv tsev xwb ces tsaus ntuj tsis tau luag pw li. Tsaus ntuj mas aub tom tsis qees xwb. Ces wb rov qab mus tom zos tso mus ua cov yau luag pw tso, ev txhuv tuaj rau nej xwb ces wb rov qab no ces peb yawg Lauj thiab txiv ntxawm Thoob nkawd txawm los. Mas peb yawg Lauj ntawd muaj ib rab yim teg na, ho peb tus txiv ntxawm Thoob uas yog yawg Lauj tus tub ntawd mas tab tom nto me nyuam hluas xwb ces yeej tsis muaj phom dab tsi li. Ces nkawd txawm los lawm, txoj niag kev mas yeej los raws taw tsua xwb na, los kiag ntawm sab niag tsua uas sawv daws pheej hais tias nim no tsua phuam lav tsua phuam kis ntawd ntag los sab ntawd ntag. Ces txoj niag kev los kiag ntawd los nram taw tsua no ces yeej ntsia ntsoov dej Naj Feeb nrov xuav nrad ces los txog ntawd ces ua cas thaum ntawd mas lub hnub twb poob lawm tsuas yog koj yeej pom lub teeb dawb lias ntawm tes lawm xwb no los mas kom tsaus ntuj dub kiag kuj tsis tau tsaus heev thiab, kom hais tias pom pom kev kuj tsis pom thiab, thaum ntawd hnub yeej poob lawm. Nkawd los txog qhov ntawd ces nkawd yeej tsis tham lus li, ob txiv tub maj nroos los thiab xwb. Lub niag caij ntawd los sawv daws ntshai Nyab Laj thiab, rau qhov lub caij ntawd tej nom tswv pheej tias peb yug Nyab Laj thiab no mas nom tswv pheej tso tso neeg tuaj xauj xauj thiab ces sawv daws yeej ntshai tas zog. Ces lub caij ntawd ces nkawd los mus ces txog qhov ntawd ces txoj niag kev yiag tsawv, qab ke mas yog Hmoob qub teb xwb ces hav tauj ntxhw hav khuab rhuab tauj khuab rhuab xwb os. Qaum kev mas yog hav cev thiab xyaw pob tsuas daws xwb, qaum kev mas yog taw tsua. Ntu niag kev ntawd yiag yiag. Nkawd txog tim no nkawd ntsia tid tsis deb ntag muaj ib daim teb nplej xwb hais li ntawd. Pom teb tug dub nciab taug kev tid tuaj ntag, nkawd ntsia mas yog ib tug dais ntag no na. Thaum ntawd mas yeej tsaus zuag lawm tab sis mas txog txij nkawd zeem tau tias yog tus dais no mas tej zaum yeej tseem pom kev na, tsuas yog lub hnub poob qho xwb ho yeej tseem pom. Rau qhov tias li ib daim teb nplej no ces ntshe yeej yog li 50 mus rau 100 mev ntawd na, ces txog txij nkawd zeem tseeb tias zoo nkaus yog dais no ces yeej tsis tau tsaus heev. Ces nkawd yeej tsis tham lus li thiab ces peb yawg Lauj ntawd ua ntej ces yawg Lauj txawm nres nkaus ces tib ntxhi rau uas peb niag txiv ntxawm Thoob hais tias koj nyob qhov no tos, tus tid zoo nkaus yog dais sub lawm, tej zaum tsaus ntuj dais tawm nrhiav noj. Kuv maj mam ua ntej tom kev yiag tod, koj maj mam lawv kuv qab txhob tsuj khaub, kuv maj mam mus kom ze seb puas yog dais los yog dab tsi tso, seb kuv puas tua li cas no ces ib pliag kuv xuav koj mam los no ces peb txiv ntxawm Thoob ntawd yeej maj mam lawv qab, ho peb yawg Lauj ces yeej nkaug kiag mos txwv rau rab yim teg ces ua ntej li ntag na. Ces yawg Lauj los ua ntej kiag li ib lub ntsis ntoo tom ntej no xwb ces qhov no mas raws li yawg Lauj tham na. Yawg ntsia mas yog tus dais ntag, nkag nkuj nkhoos nkag tib tug qeeb tsawv taug kev los tid los, pheej hnia qab kev qaum kev, hnia plawv kev, hnia ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv li tej dais uas pheej hnia ub hnia no es taug kev na. Peb yawg Lauj, ob, tus ntawd dais ntag no, nqa loo yim teg rau, hu ua li 60 mus rau 100 mev xwb ces yim teg tab tom ncaj ncaj ntag na. Ces yawg nqa loo rau ces yawg yeej yog tug dais dub nciab ntag no, yawg hais yeej tseem zeem tseeb hais tias yog tus dais ntag. Thoob tib teg yim teg rau xwb ces pom tus dais ntawd sawv tsees sawv ntsug kiag li dais yuav mos yus es nws sawv ntsug kiag li tib neeg na, es nro liab ploog ces sawv tsees qhov ntawd ces cia li yaj ntshis ua cua tuaj ntxiag ces ua tej ntshua txim liab ploog nram qab ke mas muaj ib tsob niag txiv, cov ntawd yog cov niag txiv cev luag cag. Ces thaud mas lawv ua teb ces lawv yeej muab txo ntsis tag ces tshuav cov niag hauv paus thiab cov niag ceg ntshe yuav siab li ob tawm neeg os. Tab sis qub teb xwb ces rov qab hlav ceg hlav nplooj ntau ntau ces tsaus nyom. Yaj ntshis ua cua dub nciab, ua pa dub nciab npaum nkaus li ib lub cub tawg es koj hlawv ib co yas khau khiab rau hauv es pa dub nciab ntawd, ua tej ntshua txim liab ploog li ntawd tsaws nkaus nram lub ntsis uas cov niag txiv cev luag cag uas kuv hais ntawd ces cia li ua txim poob tej ntshua liab ploog nrad li koj muab tw taws sib tsoo ces cia li quaj xiv nqiab ntawd rau pem hauv tsua Phuam Kis puag pem lawm, hla dej Naj Cheeb rau sab tid lawm. Ces peb yawg Lauj saib zoj tsis khw ces thiaj li xuav ces peb txiv ntxawm Thoob thiaj li los ces nkawd ob txiv tub thiaj li nrov voog los lawm ces peb txiv Thoob noog los peb yawg Lauj yeej tsis teb li tias peb mus tsuag tsuag xwb, dais xwb sis tsis raug khiav lawm no xwb. Tab sis mas peb txiv ntxawm Thoob yeej pom thiab no na, yog hais thaum yawg txiv tua mas yawg tsis nco faj tab sis yawg pom thaum uas sawv tsees tim kev es ua tej ntshua txim liab ploog ntawd rau nram qab ke, yawg yeej pom. Ces nkawd ob txiv tub cia li los lawm tsev ces cia li ua twj ywm xwb tsis tham rau leej twg ces qhov no kuj cia li ntsiag to thiab, kuj tsis muaj dab tsi tau ib nyuag ntu. Ces ho twb dhau qhov ntawd los mus txog lub niag caij uas sawv daws tab tom sau sau yeeb, ces kuv txiv thiab kuv tus tij laug Tsav Zeb nkawd ntag lub sij hawm ntawd lawv mus sau yeeb nram teb ces peb mas niag me nyuam yaus xwb, yeej paub tab lawm tab sis mas yeej tseem thaum ua hauj lwm xav ua ces ua, tsis xav ua ces pheej tseem ua si xwb na. Ces nyob pem zos xwb, tiam sis qhov no mas yog kuv txiv lawv mus sau yeeb nram teb ces lawv tham, lawv mus sau yeeb nram uas nim no qaum tsua liab lawv ua ib co teb rau nram teb yeeb na. Ces lawv mus sau yeeb ces hnub ntawd sau sau yeeb twb ho yuav tsaus ntuj ces kuv txiv txawm hais rau kuv tij laug Tsav Zeb, kuv tij laug Tsav Zeb mas ua li puas tas kuv tham ntawd nyuam qhuav nto tub hluas plhis suab hlo xwb, ntshe 16 17 xyoo nyob lawm, los yog 15 16 xyoo xwb lub caij ntawd. Ces kuv tij laug Tsav Zeb txawm nqa rab phom kem ho kuv txiv nqa ib rab kas npis, ces kuv txiv nkawd txawm mus zov nploos no. Ces mus zov nploos rau nram qaum tsua liab ntag lub caij ntawd. Ces nkawd mus zov nploos mus txog rau nrad ces mus xyuas kab nploos du lug ces kuv txiv nkawd txawm mus mev nploos rau no mas cov laus tias mev nploos no mas yog mus tsuab kab nploos rau es kom tseg ib ob txoj kab xwb yus tau tua no, rau qhov kab nploos ntau ntau ces mus tsuab rau. Ces nkawd txawm mus tsuab kab nploos tag ces nkawd txawm mus zaum, nkawd ob leeg zaum ib qho chaw xwb no. Ces ua cas nkawd zaum kiag thaum ntawd mas lub niag hli tawm ntxov ntxov na, tab tom 15 ces hmo 15 ces hli tawm ntxov ntxov. Ces yuav luag tsaus ntuj es hauv hav zoov koj ntsia hauv hav zoov dub muag zoog ho tseem pom qab ntuj dawb paug xwb ces nploos yeej tawm na lub caij ntawd na. Yog lig tshaj ntawd ces hli tawm ces nploos tsis tawm thiab. Ces nkawd mus zaum ntua, mev nploos tag nrho nkawd nyuam qhuav zaum ntua los siav es mloog es ntsiag zoj hav zoov ntsiag to xwb ces ua cas txawm siv nrov khuav tuaj ces kuv txiv teb xuab teeb rau ob tug nploos sib cab tw tuaj ces kuv txiv lawb phom kas npis rau tag nrho ces tus nploos ntawd dov zog tid ib tug khiav kiag rov qab lawm. Ces kuv tij laug twb tsis tau tua ho kuv txiv twb tua tsis yeej tua rov qab ntawd lawm, tau tib tug tid tua tus ntawd tag nrho xwb. Nyuam qhuav xav zoj tias mus khaws tus ntawd tso rov qab los zaum zov seb ib pliag puas tuaj lawm no. Kuv txiv nyuam qhuav yuav sawv xwb ua cas txawm siv ya kiag ntawm kuv txiv thiab tij laug Tsav Zeb nkawd nrab qaum ntawd pem tsis deb pem ntag li ob lub ntsis ntoo pem hnov ya no. Voog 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 vaj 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 no npaum nkaus ib tug haum vaj rau pab saum hauv tsua rau qhov zov nploos hauv taw tsua xwb ne. Ces hnov ya nrov npaum nkaus ib tug noog haum vaj ntag no nkawd hais rau qhov hav zoov mas tsaus nyos mas ntsiag to xwb na. Ces hnov ya li ntawd es mus ntsiag zog saum hauv tsua xwb ces luag suab nqhuab nplho saud tuaj no tiag. Luag npaum nkaus ib tug txiv neej yawg laus luag saud tuaj li lawv pheej ua ua nam es ib tug luag rau ib tug ntag. No saud tuaj ntag. Ces kuv txiv saib zoj tsis khw pob qa kaw sawv zom zaws ces kuv txiv tuam phov mus khaws nkaus tau tus nploos ntawd ntsaws kiag hnab ces kuv txiv ncaj nraim los ces los tuav nkaus kuv tij laug Tsav Zeb, thaum ntawd mas kuv tij laug Tsav Zeb yoob tas li no na, pob qa kaw sawv tag li ntag. Los thawb ntiag tij laug Tsav Zeb tias pais mus pem teb no ces kuv txiv nkawd cia li los ces nkawd twb los qhov ntawd rau pem teb mas tsis ze thiab, nkawd twb los yuav tshwm pem qab teb, es pem peb qab teb uas teb yeeb ntawd mas teb cov hav cev thiab hav txiv ncuav pias ua lub niag kwj ha qhuav. Nkawd twb los txog pem lawm tseem hnov luag luag pab nram hauv tsua tuaj lawm, nkawd nce toj nrad los ne. Kuv txiv hais tseem hnov luag ho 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 no pab nrad ces nkawd cia li los nkawd lawm ces kuj coj niag nploos ntawd los ua noj tas ntsiag to thiab. Ces yeej ntsib phim nyuj vais li no ua ntu zus li na. Lub niag qhov nploos uas nyob ntawm qaum tsua liab ntawd muaj muaj nploos tiam sis mas sawv daws mus mas pheej hom keev pheej raug niag phim nyuj vais ntawd muab hem no. Ces ho kuj dhau qhov no los mus tsis ntev thiab, lub niag caij ntawd yeej tseem sau yeeb thiab tsis tau pes tsawg hnub tom qab thiab xwb. Tab tom sau yeeb es cov niag txiv yeeb tab tom yuav pib ntshaus es yuav tsis zoo sau yeeb nyob ntawd lawm. Ces peb niag txiv ntxawm tuaj pem zos tuaj ces txawm tuaj nrog poj niam me nyuam sau yeeb thiab no. Peb niam ntxawm ntawd mas lawv daim teb yeeb ho nyob ntawm peb puas ciam ntawd ib lub nyuag kwj ha ntawd sab tid. Ces niag txiv ntxawm ntawd tuaj ces niag txiv ntxawm ntawd txawm yaum kuv txiv tias, Tij laug, wb mus zov nploos nram qaum tsua liab nrad no. Ces kuv txiv txawm tias, Mus ces mus xwb, tiam sis nrad se siab tsis tawv tiag tsis mus lawm no. Peb txiv ntxawm txawm tias, Ua cas? Nyuam qhuav hnub ib tub zeb wb mus zov nploos ces xyov wb tua nploos ces ntshe phoom cov niag nrob liab los cas na, ya nrov vag npaum nkaus ib niag haum vag rau pem hauv tsua ces hnov tsaws ntua pem ces cia li luag suab nqhuab nplho pem tuaj tiag ces yeej xa wb ob txiv tub pob qa kaw sawv zom zaws ces wb cia li dhia los ces ntshe tau muaj xya yim hnub no tsis tau mus xauj li lawm. Tej zaum hli nqig lawm nploos yeej yuav tawm heev thiab os. Yog tias koj tawv txaus thiab ces wb mus xwb tiag. Kuv txiv txawm hais li ntawd kuv txiv los yeej tawv thiab. Ces peb niag txiv ntxawm ntawd txawm tias, Tsis ntshai, tej zaum ntshe uas tsiaj dab tsi xwb los yog tias txawm yog los tej zaum lawv tuaj nrhiav noj es sawv daws sib phoom xwb. Ib txwm nyob lub teb no yeej tsis muaj dab tsi ntsiag to thiab xwb, tsuas yog muaj tib zaug thaum uas ob niag me nyuam tuaj tua nas hlawv nas li sawv daws tham tham ntawd thiab xwb. Nyaj tsis muaj dab tsi, wb mus los wb ob txiv tub thiab ob niag kwv tij thiab wb neeg laus thiab nyaj tsis ntshai, nqa phom zoo lawm. Ces nkawd tab tom sawb sim yuav mus ces kuv niag tij laug uas kuv hais tias puas tas uas hu ua tij laug Sawm es nkawd hlawv nas es phim nyuj vais hem nkawd nram teb na, tij laug Sawm txawm hais rau kuv txiv tias, Neb mus ib pliag seb puas nquag, yog nquag no kuv mam lawv neb qab tuaj no thiab. Txawm hais ib nyuag los li ntawd ces kuv txiv txawm tias, Ua ntawd mas, wb ua ntej ib pliag seb koj puas nquag, yog koj nquag no los koj ho lawv qab tuaj peb zov nploos nrad, ob peb leeg thiaj tau luag. Nqhis nqaij nploos thiab na, lub niag caij ntawd na ua li hais los tau ntau hnub thiab ces siab rov qab loj lawm. Ces kuv txiv thiab niag txiv ntxawm nkawd txawm mus zov nploos no lawm. Ces hais li ntawd ces nkawd mus txog nrad ces yeej tib co qhov nploos ntawd xwb na. Nkawd mus tsuam kiag kab nploos tag nrho ces nkawd mus zov nploos ces hais li ntawd mas yeej nrug tsis deb, ib leeg no ntshe kuv txiv zov ntawm kuv txiv zov mus rau tom niag txiv ntxawm zov mas nyaj tsuas nrug li ob lub ntsis ntoo xwb, heev kawg tsuas muaj li 30 mev xwb no na. Heev kawg los tsuas li ntawd xwb ntag. Sib xuav yeej hnov no na. Ho yus tsuj khaub nrov xwb los twb tseem hnov qees no ces yeej ze ze xwb. Ces nkawd nyuam qhuav mus zaum hmo ntawd mas yeej tsaus tsaus hli lawm na, ua li hais hli nqig ces yeej tsaus tsaus lawm na, ib tag hmo mas hli mam tawm na lub caij ntawd. Nkawd mus zaum ntsiag zoj tib pliag xwb ntag ua cas qhov no mas xub hnov, yawg txiv ntxawm xub hnov no na. Ua cas nploos tsis tuaj li ntag ho pheej ua khuj khuav khuj khuav khuj khuav ntawm yawg nrab qaum pem tsis deb. Xav tias tsam yog ntsooj tej kab teeb rau ntsiag lawm rov qab ua khuj khuav khuj khuav ua ntuj ntiv ntuj ntiv, ua tsis nrov heev, ua li nrov li tej niag nas tej tuaj xwb, kab teeb rau ntsiag lawm. Ces ua peb lwm li ntawd tag nrho xwb ces txawm xuav kauv ntag no na, xuav kiag niag txiv ntxawm ntawd npe ntag. Niag txiv ntxawm ntawd mas lub caij ntawd mas muaj ob lub niag npe na, ib lub niag mas lawv pheej hu ua Yeej, ho lub niag mas lawv pheej hu ua Meej no thiab, tiam sis mas sawv daws pheej muab hu ua Meej no ntau xwb. Ces ua cas txawm xuav kiag niag txiv ntxawm Meej ntawd npe ntag no lauj. Xuav kiag tias Meej, Meej no ntag na. Xuav tab sis mas tsis yog xuav tom kuv txiv tuaj, xuav ntawm txiv ntxawm Meej ntawd tod tuaj, tom cov niag qhov nploos sab tod lawm thiab na. Meej, Meej no ob suab xwb ntsiag to lawm. Txiv ntxawm Meej plaub xob vog ntag npav, tsis yog nim no tub Sawm tuaj ho, yog tub Sawm tuaj no ntxim yuav tsis xuav wb ci ncaj nraim tuaj kab teeb rau wb xwb na. Ua cas ho xuav tom qhov nploos sab tod tuaj ne, kev tsis yog nyob tod na. Thaum ntawd xuav li ntawd peb txiv ntxawm Meej ntawd plaub xob vog ces yawg kuj ua siab tawv qhawv zaum thiab. Npaj dab tsi ne, sab ntsej ho ob suab xwb hnov tsis tseeb thiab. Zaum zaum ib pliag ces ho xuav tom kuv txiv thiab no na, kuv txiv hais. Mas lub caij ntawd kuv txiv yeej yog ib tug laus thiab, kuv txiv npe los yeej yog npe laus lawm. Mas kuv txiv hu ua, nim no lub caij ntawd mas lub uas sawv daws pheej ib txwv hu lub npe hluas mas sawv daws pheej swm dua, ces lawv pheej hu lub npe hluas ntau xwb. Kuv txiv lub npe hluas mas hu ua Neej Zeb no, lub npe hluas na, ho lub npe laus mas hu ua Txooj Sawm no na. Ces lawv pheej hu ua lub niag npe hluas Neej Zeb no ntau xwb ces txawm xuav kuv txiv ntag, tuav nkaus kuv txiv npe no na. Neej Zeb, Neej Zeb no tom kuv txiv nrab qaum ntawd pem tuaj thiab no lauj. Ces ua kuv txiv plaub xob vog thiab xav zoj rau lub siab tias, tsis yog zoo li zaum i kuv thiab uas nim no tub wb tuaj thiab los cas es yuav luag li ntawd thiab los cas lam xuav ne. Yog hais tias tub Lauj tuaj no ntxim yuav tuaj kab teeb rau kuv na, ntxim tsis xuav na, thiab ua cas txawm xuav los xuav nram ncauj ke pob cas xuav pem tuaj. Kuj ua siab tawv tawv zaum ib pliag ces rov qab xuav kiag kuv txiv dua thiab. Neej Zeb, Neej Zeb no thiab, xuav kauv xwb na. Ntsiag to li lawm, thaum ntawd kuv txiv plaub yeej xob vog li na. Ces thaum ntawd ces ntshe xuav tom niag txiv ntxawm Meej dua thiab ces yawg ntshai ces yawg txawm sawv tod los ces yawg txawm los kab kab teeb xuav xuav kuv txiv ces kuv txiv txawm teb ces maub nuj nuag los ces kuv txiv tias ua cas no ces yawg txawm tias, Ub, yawg xyov dab tsi xuav kuv ne, xuav peb lwm plaub lwm no tuav nkaus kuv npe ntag yeej tias Meej Meej no tod tuaj ntag lauj. Kuv txiv txawm tias, Twb xuav kuv thiab, txhob ntshai, zaum twj ywm ib pliag seb nploos puas tuaj wb tua nploos tsuag wb mam mus rov qab mus zaum tom koj qhov chaw. Twb xuav kuv no thiab tab sis tej zaum yog tsiaj dab tsi xwb, tab sis yeej paub hauv lub siab tias yuav tsum yog niag phim nyuj vais uas nyob ntawm tsua liab ntawd xwb no. Niag phim nyuj vais ntawd mas ua li sawv daws pheej hais, niag nplaum nplaum thiab na, qiaj dub tsis tshua pub cov nploos ntawd rau leej twg tua thiab os. Ces yog leej twg tuaj mus zov ces mus li plaub tsib zaug no ces yeej muaj ib zaug ntsib li ntag, los yog tuaj li ob peb pab no ces yeej muaj ib pab ntsib li ntag no. Ces pheej xuav li ntawd ces kuv txiv tias kav tsij mus zaum tod, tsis ntshai, zaum twj ywm wb zaum ib pliag nploos tuaj tua nploos tsuag tsuag wb yuav mus. Kuj ua siab tawv tawv hais li no, nyuam qhuav tham li no tag nrho xwb ces tsis yog xuav na, tsa suab hlo hu kiag li peb tib neeg no hu ntag, hu kiag niag txiv ntxawm Meej ntawd npe ntag. Tab sis mas hu tau niag si tsawv tsis tshua Meej, Meej, Meej no, tab sis hu niag suab laus ntxhawv hu kiag ntawm kuv txiv nkawd nrab qaum ntawd pem, ua ib nyuag thooj tsua luaj ib chav tsev ntawm nkawd nrab qaum ntawd pem ces mam li ua av rau pem taw tsua lawm. Hu kiag pem qaum ua lub thooj tsua ntawd tuaj ntag. Meej, Meej no laus ntxhawv pem tuaj ces plaub hau sawv tsees xob vog ces hu meej meej lawm suab neeg kiag lauj, tsis yog xuav lauj no ces kuv txiv thiaj xuab teeb kiag ces pais mus pem teb xwb no ces kuv txiv nkawd cia li tuam phov los ces nkawd nyuam qhuav nqis plhuav kwj ha no yuav ntab es pib nce rau pem peb cov qab teb uas cov hav cev hav txiv ncuav pias pem xwb ces ua cuag maum npua qhuav sib tog nram kwj ha tuaj no tiag. Nkawd nyuam qhuav ntab hav kiag sab tid xwb na, ntawd rau hauv kwj ha mas yog yus dhia dhia txiv neej yawg dhia dhia mas peb plaub nas this xwb rov qab ti nkaus hauv kwj ha qhuav hauv na. Sib tog cuag maum npua qhuav suab ntas ntua hauv kwj ha tuaj ntag, ze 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 no hauv kwj ha tuaj ces thaum ntawd kuv txiv npau taws thiab lauj, peb niag txiv ntxawm Meej ntawd los nqa rab yim teg, kuv txiv nqa rab kas npis ces kuv txiv thiaj tias tua saib nyuag tsov tom no cas yuav mus hem yus tas npaum li no thiab ces kuv txiv xa tas muaj 10 tawm phom kas npis, ho niag txiv ntxawm Meej ntawd xa tas muaj ntshe 10 tawm phom muaj txwv yim teg rau thiab. Xa nws phom kub lug ces qhov niag ua cuag npua sib tog ze no hauv kwj ha hauv tuaj, ua nce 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 toj ntawd rau puag pem cov niag qhov nploos ces nrhoo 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 rau puag pem taw tsua ces cia li ntsiag. Ntsiag to li thiab ces kuv txiv nkawd cia li kuj tsis dhia thiab, nkawd kuj maj mam los thiab ces los txog pem qab teb ces kuv txiv thiaj tias, Ob, nyuag tsov tom no mas yeej nplaum, yeej tsis tshua pub cov niag nploos nrad rau leej twg noj. Mus ntau lwm koj mus ob peb lwm no mas thiaj tau ib nyuag lwm xwb los tseem hem yus thiab. Mas tseg kiag txhob mus na nej cov hluas na, mus ntau zaus ntshe yuav muaj teeb meem txhob mus lawm. Tej nyuag nploos nrad los tsis tau noj cav tsuav cas chaw zov nploos muaj ntau ntau es nej txhob mus lawm na. Tuaj ob zaug zaum no lawm kuv na, zaum ib tub zeb wb tuaj, tsav zeb wb tuaj los hem wb, zaum no tuaj los tseem hem wb thiab no mas lwm zaus nej cov hluas txhob tuaj lawm no ces kuv txiv lawv thiaj li caiv kiag lub niag qhov nploos nram qaum tsua liab nrad, lawv yeej tsis mus tua ib zaug ntxiv li os. Ces dhau ntawd los mus poob kiag rau xyoo 79 ntawd uas 80 ces kuv txiv peb sawv daws tiv toj tau cov team uas los los Thaib los ces peb thiaj li mus rau sab Thaib teb tag. Ces kuv cov tij laug uas kuv tham tham uas tua phim nyuj vais thiab phim nyuj vais hem no ces lawv sawv daws mus rau sab ub tag na, ces kuv txiv tsis kam mus ces peb thiaj li nyob rau lub teb chaws Thaib mas niaj hnub no kuv txiv mas los mus xiam rau xyoo 2007 2008 lawm ces peb mas yeej tseem nyob rau teb chaws Thaib na, tshuav kuv thiab ob tug kwv thiab ib tug muam, ho cov tij laug hlob muam phauj yawg laus sawv daws mas dua Meskas thiab mus Fab Kis tag. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li tus tij laug Vam Muas zaj uas nws muab Thaib teb los ces kuv dab neeg Hmoob muab tham muab phi los mus xaus li no na. Es vam hais tias koj ua tij, txawm hais tias kuv yuav tham poob los puav los koj yuav zam txoj kev dav rau kuv thiab, vim ib tug tham rau ib tug ces yeej yuav tsis zoo li qub. Tej zaum kuv yuav tham poob los puav lawm, tej zaum kuv ho phi ho ntxiv rau los puav los koj ua tij koj yuav tsis xav li cas na. Es zaj no yog zaj koj muab los zoo siab ntau os. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb sawv daws mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog nawb mog.